Hai phung kaham jotono sing tini second day audition ni bagi thang nan nai tong tabuk sini Raskandi Unokuti district go Raskandi wo audition har jagnai meo thangka no sadon Simon kha 9 June ni Kanchanpur ni town hall sing na har jakha kaham no man ka singorbo kha khlayo tini bo tebo participant no kabang kuk mannai hanai kaham sai sing borok no buskang ni next round ni bagi sing borok no kusuk sakao sing tum sauri rohormani bagi sing sai togui tongo han bagi sing tabuk sini sing kumar koto mia phai tong phagya tabuk logiwo han hai anmian je team long tongo sini managing team ni sini borong banang joint chairman Rakesh sini honorable judge Sorod Riang tai sini official staff Roton tai sagan phai tongo sini honorable judge dak apply tabuk sing thang tongo ang Raskandi tai Unokuti am sini joto samung hamjangnai je khao chong jangnai samung bai ang sinijangna musung ani career no buskango thinango sigangi tlangna musung hone je khao chong tong ang borno koinai norok tin osini audition phainai participate khai phebidi ang asun koinai norok buskang te nai tong tin je resabnai musana resabnai rongni je audition ham awang phunungne hambai